Biz qırımtatarlarmız serleva ile keçirilgen kontsert programması Romaniyadan kelgen musafirler, Eski Qırım milliy mektebiniñ talebeleri ve ocalarınıñ teşebbüsinen teşkil etildi. Büyük iftihar ile icra etilgen şiir, yır ve oyunlar dostluq müitini asıl ettiler. Romaniyadan 32 insannı qabul ettik, bu balalar ve ocalar. Eki aftadan berli olarnen beraberlikte çalışamız. Olarnıñ esas maqsadı, bizim qırımtatar edebiy tilini ögrenüv. Menim qorantamda da eki bala yaşay, bu Mamut Erhan ve Mamut Nuray. O balalarnı o derecede begendik, sevdik, endi aslı nasıl etip sağlıqlaştıracağımıznı da bilmeyik. Özü balalarımız dayın oldılar. Ziyaretniñ esas maqsadı, çeşit tarihiy sebeplerden ötrü şimdiki vaqıtta Romaniyada yaşağan qırımtatarlar ve Qırımdaki qırımtatarlar arasında qaviy bağ qurıp, ana tiliniñ edebiy tilini orta til olaraq qullanmaqtır ve bundan da ğayrı, balalarğa qırımtatar müitini ve Vatan güzelligini köstermektir. Bu maqsatqa irişmek içün balalar eki afta devamında yerli qırımtatar sakinleriniñ qorantalarında yaşap, milliy mektep ocalarınıñ derslerine qatnaştılar. Derslerni biz öz mektebimizde alıp barğan kibi bütünley alıp barmadıq, çünki biz bu talebelerniñ seviyesini közde tutıp, olarğa lâyıq dersler azırladıq ve mına balalıqtan tuvğan tilini bilgen talebeler ayırıla edi. Ana tilini balalıqtan ögrenmeniñ emiyetini biz de sezdik ve kördik. Ocalarnıñ qayd etkenine köre, Qırımda bulunır ekenler, talebeleriniñ til seviyesi bayağı östi. Bunıñ daa bir sebebi, Qırım ve Romaniya balaları içün orta bir til olaraq qırımtatar tili oldı. Biri-birini añlamaq içün olar öz ana tilinde laqırdı etmege mecbur oldılar. Başarılı bolğanın biz de kördik, çünki kelgende bek tatarca qonuşmasalar da, şimdi eki aftanıñ soñunda bayağı tatarca qonuşalar, bayağı yeni-yeni sözler üyrendiler, bayağı bilgiler aldılar. Musafirler Eski Qırım ve bunıñnen beraber Bağçasaray, Kezlev, Suvdağ, Köktebel şeerleriniñ yadikârlıqlarınen tanış oldılar. Milliy oyunlarnı ögrenüv daqqaları balalarğa ayrı zevq bağışladı. Çoq arqadaşlarım yaptım, qorantamları sevdim, çoq yahşılar. Biz Romaniyada çoq söylemiyoruz, köp söylüyoruz. Anama nene söylüyoruz, burada ana. Biz de qartanağa anne söylüyoruz, onlar qartana. Ben de Romaniyada bundan soñra qartana söyleycem. Begendim balalarnı, soqaqlarnı, mektepni. Milliy Meclis vekili Ali Hamzinniñ bildirgenine köre, yaqın kelecekte Qırım balalarınıñ Romaniyağa barmağa imkânları olacaq ve bunıñnen bu güzel anane devam etecek. Oldı bizde bir tedbirler. Biz er yıl yollaymız Romaniyağa Festivalğa öz Qırımdan bir delegatsiyanı ve bu sefer de öyle olacaq, qısmetse. İ bu da festival yardımcı ola bizim büyük bir mına bu birlikke çalışqan maqsatlarımız. Tedbirniñ soñunda kelgen musafirlerge hatıra olaraq bahşışlar ediye etildi. Olar da öz nevbetinde teşekkürlerini bildirdiler. Misal içün, Memet Niyazi mezarlıqtan tatar barmı dep sorarman, alalmasam aru cevap, ah cılarman degeni. Bekir Çobanzade ise, yıllar keçip tatar tatarnı qıdırıp başlasa men aldıñızğa çığarman degen. Bugün Memet Niyazi kibi insanlarnı cılamaqtan, ağlatmaqtan toqtatmaq vaqtı keldi. Çobanzadeler, Ayvazovlar, Umerovçiler ögümizge çıqtılar da ve ileride, ilerige nasıl ketmek kerek olğanını köstereler. Halq birleşeyata yavaş-yavaş. Rumıniya, Romaniya deyler bizim tilimizde, Qırım, Türkiye, Bulğaristanda yaşağan diasporamız birleşecek qısmet olsa. Dostluq köpüri quruldı, demek mümkün. Onı pekitmek içün daa çoq küç ve istek lâzimdir.